hla, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Bible a veikhat siarnak. Dungthluntu a tumpi 8, a fate 5 ihsin 8, 14 ihsin 17 tiang. Filip cu Samaria khuapi ah a feh ih cuih khuami hnenah Messiah ih thuhla a sim. Mi tampi in a thusimmi cu ṭha tein an ngai ih hmuhsaknak a tuahmi tla an hmu. Miburpi sung ihsin khuasia pawl ringpi au phah in an suak ih mizeng le ke-awl pawl tla an dam. Curuangah cuih khuapi sungah lungawinak tampi a um. Jerusalem ih a ummi tirhthlah pawl in Samaria mi khal in Pathian thu an pom ve thlang ti an theih tikah an hnenah Piter le Johan an thlah. An hnen an thlen tikah zumtu pawl in Thlarau Thianghlim an ngahnak dingah an hrangah thla an cam. Ziangahtile Thlarau Thianghlim kha zo ih hnen hmanah a rung thleng hrih lo. Bawi Jesuh hmin ih baptisma latu lawng an si lai. Cule Piter le Johan in an parah kut suangin thla an cam ih Thlarau Thianghlim an ngah. Pathian ih ṭongka a si. Khamsang Elijah, Karmel tlang parah van ruah dil in Bawipa ih hnen thla a cam. Van tuk vir ong in van in ruah a sur, thingkung hrampi hring diai diai. Baibal a veihnih siarnak. Piter kuatkhat a tumpi 3, a fate 15 ihsin 18 tiang. Nan thinlung in Khrih cu ṭihzah uhla, Bawipa tiin upat uh. Nan thinlung sungih nan pommi nan ruahsannak kha a lo suttu pakhatkhat an um ahcun, an thusuhmi let thei dingah ralring cia in um ringring uh. An thusuhmi nan leh tikah thinnemnak le upatnak thawn let uh. Thinlung thiang zetin um uh. Cutin nan tuah asile Khrih thluntu nan si bangtuk in nan ziaza ṭha kha mi in an lo soisel hmanah ziaza ṭha a si ti an hmu ding ih anmah riangri an ning a zak ding. Ṭhatlonak tuah ruangih harsatnak tuar hnakin Pathian lungkim a si ahcun ṭhatnak tuah ruangih harsatnak tuar a ṭha sawn. Ziangahtile Khrih cu minung sualnak ruangah kumkhua daih in a thi. Nanmah Pathian hnenih hruaisuak dingah miṭha pa cu misual pawl ai-ah a thi. A taksa in thihnak a tuar, sikhalsehla thlarau in nunter sal a si. Pathian ih ṭongka a si. Macedonia au thawm cu a thang tuk e kan ram ah. In bawm hram uh tiin an au. Thlarau lam ah kan thi thluh zo, kan ram thlarau pampi a tlung. Pathian mi pawl khui ah an si. Thlarau Thianghlim, aw van Thlarau Thianghlim, tuihni kan ram te hi phusa in san law. Thisen fa kan kim hrih lo, na duhdawtnak kan theithiam lo. Maw Bawipa, za in san law. Samaria ram pampi rum suaktu dingah miphar pali hmangin Pathian cahnak a lang. Syria ralkap an tlan thluh zo, dai tein kan to men ding maw? Tuihni thuthang ṭha ni a si. Thlarau Thianghlim, aw van Thlarau Thianghlim, tuihni kan ram te hi phusa in san law. Thisen fa kan kim hrih lo, na duhdawtnak kan theithiam lo. Maw Bawipa, za in san law. Dam lomi pawl kan damnak, a thi zomi thotu Bawi, Lazaruh khal a tho zo. Hezekiah khal a damter zo. Jesuh aw kan damnak, van Thlarau Thianghlim kan damnak. Thlarau Thianghlim, aw van Thlarau Thianghlim, tuihni kan ram te hi phusa in san law. Thisen fa kan kim hrih lo, na duhdawtnak kan theithiam lo. Maw Bawipa, za in san law. Fimthiamnak nei lo hman ni ka sim ko ding na thu hi. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. RVA Falam Zilthli Thiang a ngainatu Khrih ah unau za nan zaten cibai ka run lo buk hai a si. Kan Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um ring seh law. Tuini Paska zarhruknak zarhpi ni kan thleng thlang ih, himi ni ah kan dungzarh ih kan rel zo vekin Bawipa Jesuh Khrih vancung a kainak ding zarh a si thlang ruangah, ni 40 a kimnak ding zarh a si thlang ruangah, tuisun tuini ah kan Baibal Ca Thianghlim Thuthang Ṭha sungah cun Bawmtu Thiang Thlarau pek nan si ding timi Bawipa ih thucahnak kan thei. Cumi ah kan ṭul kan sam bikmi ih ka ruahmi Bawmtu Thiang Thlarau kan ṭulnak ziang a si tile harsatnak lakah timi te kha ruahkhawm ka duh ruangah Pathian lungkimmi harsatnak timi thutlangpi thawn tuisun ah Pathian thu ruahkhawm awk ka duh a si. Himi Pathian lungkimmi harsatnak timi cu veihnihnak kan siarmi Piter cakuat veikhatnak bung 3 cang 15 in cang 18 sung ta ka lak duhmi kha a si. Cuih ruangah himi hi ka duh zet ruangah a thawk in ka run siar sal ding ih ṭha tein kan rak ngai sal pei. Nan thinlung in Khrih cu ṭihzah uhla Bawipa tiin upat uh. Nan thinlung sungih nan pommi nan ruahsannak kha a lo suttu pakhatkhat an um ahcun an thusuhmi let thei dingah ralring cia in um ringring uh. An thusuhmi nan leh tikah thinnemnak le upatnak thawn let uh. Thinlung thiang zetin um uh. Cutiin nan tuah asile Khrih thluntu nan si bangtukin nan ziaza ṭha kha mi in an lo soisel hmanah ziaza ṭha a si ti an hmu ding ih anmah riangri an ning a zak ding. Ṭhat lonak tuah ruangih harsat tuar hnakin Pathian lungkim a si ahcun ṭhatnak tuah ruangih harsat tuar a ṭha sawn. Ziangahtile Khrih cu minung sualnak ruangah kumkhua daih in a thi. Nanmah Pathian hnenih hruaisuak dingah miṭhapa cu misual pawl ai ah a thi. A taksa in thihnak a tuar, sikhalsehla thlarau in nunter sal a si. Himi sungah ruah ding tam zet a um. Tuisun tuini ah kan tuah kan ṭuanmi, thil pakhatkhat kan tuah kan ṭuanmi parah ziang ruangah hitin na tuah, na ṭuan timi in rak sut sehla, kan zumnak thawi kan tuahmi parah a simthiam lomi, kan simthiam lo caan tampi a rak um men thei. Ngaingaite cun ruahsannak thawi kan tuahmi, zumnak thawi kan tuahmi hi ziang ruah himi kan tuah ti kan sim thei ding hi mithianghlim Piter in in cahmi a si ti hi a langfiang. Cumi kan sim hmanah hin thinlung thianghlim zetin kan um kei, thinsau lungsau zetin thinnemnak le upatnak thawn thu in suhmi let ding hi kan si timi kha in cah bet. Cuih ruangah kannih in kan tuah kan ṭuanmi ah thil ṭha ka tuah sisi ti ih kan thinlung sup, kan ruahnak, kan mai duhnak sup thei loin thintawi thintan in kan tuah caan hi tampi a rak um men thei. A hleice in keimai nunnak ka van ruah sal tikah ka phuhrung aw zet a si. Thil ṭha tin ka hmuhmi cu ka ti ih duhsaknak ka rak nei tam tuk sual ṭheu. Zumtu pawl, keimah hnakih tam zet ih Pathian hnenih a pe aw theitu, ṭhatnak a tuah theitu pawl par hmanah hin hramnak thawn, thinnemnak thawn si loin, thintawinak thawn thu ka rak lehmi le thu ka rak relmi hi tampi a um ti ka van hmuh sal tikah ka phuhrung aw nasa. Tuihsun tuini ih in cahmi ah hin kanmah in himi hi ziang ruangah kan tuah, ziang ruangah hitin kan sim timi hman hi thinsau lungsau tein ruah thei dingmi, sim thei dingmi dinhmun hi si ta sehla a rak ṭha zetmi hi a si ti hi ka von hmusuak sal. Cuih ruangah ṭhatnak kan tuah ruangih harsat kan tuar a si hmanah hin Pathian lungkim a si a ṭul timi hi ka von ruat ngah sal. Ṭhat lonak tuah ruangih harsat tuar hnakin Pathian lungkim a si ahcun ṭhatnak tuah ruangih harsatnak tuar a ṭha sawn in timi hi ruah ding tampi a um. kan harsat tuarmi hmuahhmuah hi Pathian lungkim a si tiah kan ti men ding hi a si lo. Kan farah harsatnak hi Pathian in farah dingah in tuah, harsat tuar dingah in tuah ti zawng ih um men ding hi kan si lo. Thuanthu pakhat a um. Aesop timi ih a rak simmi thuanthu pakhat te. Veikhat ah cinghngia le tuute kan theih dan ding cun tuu hi kan hmu dah lo tla si men ding ih, cinghngia le cawrual lak ih cawte pakhat hi amah cawrual lak ihsi a rak tlanhlo ruangah hin cinghngia in a rak dawi ih a man thlang ti si. Cutikah cawte khal in, "Hihi i ei ding hrimhrim hi a si thlang si khaw," a ti a theih tikah cinghngia lamah hoi in, "Kha, i ei ding hi a si, na rawl ka si zo. Cuih ruangah ziang khal a si le nuam zetin nangmah khal in na rawl i ei theinak dingah hmaisa ah nuamnak kan tuah ta pei. Nang in phirvo i tumsak awla kei ka laam ding," tiah a ti, ti si. Cuticun cinghngia cun, "Aa, cu na nana cu," a ti ih, "Si e," a ti ih, "Rawl ei hlanah a sa kawng i laamsak ta ke cu," a ti ih, phirvo a rak tum ti si. Cucu cawte cu a laam, a laam, a laam ih rei nawn an laam thlang tikah cun cawkiltu, cawkhaltu pawl in, "Ziangso cumi phirvo aw cu si ding aw?" tiah an va zoh tikah cun cinghngia ih phirvo tummi a si timi kha an hmu ih cawte run dingin cinghngia cu an rak tawisuak ti si. Cawte in harsatnak a ton lai ah, amah ih sualnak ih harsat tuar ding, ei tuar ding rak si hmansehla, a ruahthiamnak ih ruangah luatnak a rak ngah a si. Tuihsun tuihni ah harsat kan tonmi parah kannih in ziangtin luatnak kan ngah ding timi Bawipa ih hnenah bomnak dil sawn ding hi kan si ve. Bawipa in harsat tuar dingah in duhsakmi a si tiin kan farahnak tla hi farah ringring ding hi a si lo. Kanmah in kan ṭuan lo ruangah le kan tuah lo ruang ih kan luat lomi hi thil tampi a rak um men thei a si. Cuih ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih in, "Nan hnenah bawmtu Thiang Thlarau ka run thlah ding," in ti. Tuihsun tuihni ih kan tuarmi harsatnak, Bawipa ih duhzawng ih thil ṭha kan tuarmi hi a si maw si lo timi hi kan theihthiam ih kan luat theinak dingah, Bawipa ih duhzawng a si lomi harsat tuarnak ihsi kan luat theinak dingah bawmtu Thiang Thlarau famkim zet ih kan co theinak dingin tuihsun tuihni ah kan Bawipa Jesuh Khrih hnenah thazaang thar kan dil tlang sal pei. Thlarau in tham cun kan dam kan cak. Thlarau in si ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.